Ananda Muhammad Fajar, manabi bâdâ ka'dinto ta' kèra panemmen bhâko, karna mangkèn pon sobung. Kèng èpangowan embi', ta' èangghebbhâ manto, kèng èangghebbhâ ana' dhibi'. Bilâ Ahad dâr Sennènna, bilâ Sennèn dâr Rebbhuwâ. Kadhung èkanèyat dâr èkennèngnga, bilâ kennèng dâr judhuwâ. Ah, ta' osa bâter, Cong, satèya arè Salasa. Bilâ Salasa karè Rebbhuwâ. Satèya bân lassa, dhâddhi bilâssa karè sè malebbhuwâ dhâggi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Tsumma shalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj." Al-hadis aw kama qala. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, kong-langkong ajunan sè molja, Kiai Mazani Abdullah, ajunan sè molja Kiai Haji Maltuf Ghazali, ajunan sè molja Kiai Abdurrahim Hamid, ajunan sè molja Kiai Muhammad Ruslan Rasyidi, ajunan sè molja Kiai Haji Hasan Basri, ajunan sè molja Kiai Muhammad Asiruddin, tor sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh sè ampon alèngghi tempat ka'dinto sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bapak Kepala Desa Tambak Sari, Bapak Sujipno, tor sadhâjâ aparatèpon sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tor jhughân sadhâjâ rombongan dhâri bhisan lakè' sè rabuèpon dhâri Dhisa Beringin, sè èseppowè sareng Bapak Kepala Desa, Bapak Muhammad Saleh, baik lakè'an maupun binè'an, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sohibul Farohah wa Sururah, Bapak Sujamin yang sangat berbahagia pada pagi hari ini. Bahkan kebahagiaan beliau, ca'èpon rèng Morlao, ghâghâbhumin, mellè accem, ngala' kanthong ngèbâdhi duwâ'. Pak Sujamin samangkèn la komisem, polana ana'na sè sèttong samangkèn ampon dhâddhi duwâ'. Bapak Sujamin sekeluarga yang sangat berbahagia, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tor jhughân ta' loppa majelis sholawat Juk Parègi dhâri Pondok Pesantren Al-Qadiri Pakondhâng Rubaru, Sumenep, yang senantiasa mendebarkan alunan sholawat, misinya memasyarakatkan sholawat dan mensholawatkan masyarakat, mudah-mudahan senantiasa mendapat syafaat dari Sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Hadirin jhughân hadirat, para undangan, baik lakè'an maupun binè'an, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pertama-tama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat sè ampon tèbâ dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, kong-langkong pada pagi hari ini bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ditakdirkan oleh Allah akompol è tempat ka'dinto dalam rangka areng-sareng memberikan dukungan doa sareng restu kepada anak kami berdua, Ananda Arina Fahmi, sè ampon resmi menjadi istri tercinta dari Ananda Muhammad Fajar. Malar moghâ kehadiran para ajunan sadhâjâ, kong-langkong para masyayikh, para guru, para bângaseppo, adhâddhiyâghi na'-ana' sè duwâ' ka'dinto dhâddhi jhudhu bâris, jhudhu bârâs dhunnya akhèrat, menjadi pasangan yang sakinah, yang senantiasa dibingkai dengan rasa mawaddah warahmah, di bawah ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân syafaat dâri Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Oleh karena itu, bhâdhân kaulâ atas nama Sohibul Hajah, Bapak Sujamin sekeluarga, sè pertama, mator sakalangkong terima kasih yang tiada terhingga, terima kasih yang sebesar-besarnya atas perkenan para ajunan sadhâjâ, kong-langkong para masyayikh, termasuk jhughân rombongan dâri bhisan lakè', baik lakè'an maupun binè'an, tor sadhâjâ para undangan lakè'an jhughân binè'an, sè ampon rabu è tempat ka'dinto dalam rangka memberikan dukungan doa sareng restu kepada anak kami berdua. Kami sekeluarga sobung bâbâles sè pantes èatorraghi. Coma malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa memberikan balasan yang setimpal dengan iringan doa, jazakumullah khairal jaza. Amin ya rabbal alamin. Sè kapèng duwâ', singkat bisaos, bhâdhân kaulâ atas nama Sohibul Hajah, Bapak Sujamin, mènangka bhisan binè' è tempat ka'dinto, karena ka'dinto cuaca kurang memungkinkan, walaupun Didi Dores pernah bernyanyi, "Mendung tak berarti hujan," tapè cora'an atè dag-dig-dug ka'dinto, dhâddhi singkat bisaos. Nah, nèka pon, bâdâ ghuntorra. Nyambhâdhâni ponapa sè ampon èdhâbuwâghi dâri bhisan lakè', ghi' bhuru sè èsampèyaghi sareng Ustadz Zaini, maka bhâdhân kaulâ biniyatin sholihatin wa qalbin salim, kalabân niyat sè bhâghus sareng atè sè tulus, maka bhâdhân kaulâ ampon narèma ponapa sè ampon èdhâbuwâghi dâri awal kantos akhèr, dâri A sampè' Z, dâri alif sampè' ya, malar moghâ sadhâjâ ka'dinto dhâddhi kasampornaan, mongghu ana' kami berdua, kong-langkong untuk kami keluarga, baik bhisan lakè' maupun bhisan binè'. Sè partama, mengenai Ananda Muhammad Fajar sè ampon èpasra'aghi dâ' ka keluarga ka'dinto. Punten, insyaallah, Ananda Muhammad Fajar manabi bâdâ ka'dinto ta' kèra èpanamen bhâko, karna mangkèn pon sobung. Kèng èpangowana embi', ta' èangghebbhâ manto, kèng èangghebbhâ ana' dhibi'. Alhamdulillah, ka'dinto akdun nikah ampon lastarè, kebetulan dhân kaulâ sè ngakad. Manabi sabellunna èakad, Ananda Fajar cè' lako ngoca', "Bilâ Ahad, dhâr Sennènna, bilâ Sennèn, dhâr Rebbhuwâ. Kadhung èkanèyat, dhâr èkennèngnga, bilâ èkennèng, dhâr jhudhuwâ." Ah, ta' osa bâter, Cong, satèya arè Salasa. Bilâ Salasa, karè Rebbhuwâ. Satèya bân lassa, dhâddhi bilâ essa, karè sè malebbhuwâ dhâggi'. Tapè alhamdulillah, ana' sè duwâ' ka'dinto ampon sarmo, dhâddhi bisa memberikan kebahagiaan dâ' ka kedua orang tuaèpon. Bilâ ghu-lagghu Ananda Arina lako ngaterraghi kopi susu. Pas Fajar atanya, "Bârâmma carana ngènom rè, Lè'?" "Carana, Ka', minum kopinya, pegang susunya." Nah, ka'dinto samporna. Pas sè Fajar ngoca', "Bâ'na tao bhidhâna kopi bân bâ'na, Lè'?" "Bhunten, Ka'. Mon kopi ambu berri' ghulâ, tapè mon bâ'na la manès kaadâ', ta' osa berri' ghulâ." Berarti kan pon sarmo, samporna pon ana' sè duwâ'. Dhâddhi ka'dinto sè èarep antara kedua orang tua, baik Pak Sujamin sareng Pak Asmuni, malar moghâ ana' sè duwâ' ka'dinto èdhâddhiyâghina kasampornaan dhunnya akhèrat yang senantiasa menjadi anak qurratu a'yun, menjadi permata hati, baik keluarga ka'dinto maupun keluarga sè neng è Beringin. Amin, ya rabbal alamin. Sè kapèng duwâ', mengenai ponapa sè ampon èatorraghi dhâri bhisan lakè', baik lakè'an maupun binè'an, sè aropa'aghi tandhâ pangèsto. Ca'èpon Pak Sujamin, ka bâbân mellèya sello', ka pakong mellèya embi', urusan bân-ghibân nomer tello' bhindhârâ. Nomer sèttong sè penting odi'. Nah, ka'dinto. Bhunten, insyaallah sè kaduwâ odi'. Karna saratta orèng kabin jhâ' kodhu odi', matè ta' ollè. Ta' ollè akabin. Sè terakhir, bhâdhân kaulâ atas nama Sohibul Hajah Pak Sujamin sekeluarga nyo'ona du'a sareng dhukunganèpon para ajunan sadhâjâ, kong-langkong para masyayikh, para ghuru, para bângaseppo. Malar moghâ ana' kami berdua ka'dinto menjadi bahagia dunia akhirat dalam rangka mengarungi bahtera rumah tangga. Sanaosa aropa'aghi ghi' na'-kana', coma insyaallah manabi senantiasa dibimbing oleh kedua orang tuaèpon, manabi bâdâ ka'dinto tanggung jawab Pak Sujamin sakeluarga, manabi bâdâ èbhârengngè tanggung jawab Pak Asmuni sakeluarga, insyaallah ana' sè duwâ' bhâdhi ngaollè kasampornaan, baik è tempat ka'dinto maupun è tempat è mordhâjâ. Dhâddhi ka'dinto sè èarep kerjasama antara kedua orang tua, bhisan lakè' maupun bhisan binè', kaangghuy kasampornaan ana' sè duwâ'. Tor jhughân sè terakhir, malar moghâ ceppetta kaparèngan keturunan yang solehin dan solehat di bawah ridha Allah dan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto mungkin sakadâr ponapa sè bisa èatorraghi dhâri bhâdhân kaulâ atas nama keluarga besar bhisan binè', malar moghâ sadhâjâna ka'dinto kèngèng ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.